WakhaL tasengna khara makhaidi wari puwangbado. Maduna lakliba nuregi koldo una mahak tasengna paidabani. Makhoigi mamana mabu thuna lakna bahairamba asina tawfam ama khanghandre. Amadi ngasi ngarang amadi hawjak lairiba mamagi maong asida mahak tasengna tawfam ama khangde. Pumbangnaraba WakhaL aduna afaba condition ama lawfam khangjade. Adubu pumnamakna thairaga mahak tapna haijay. Tokningba thawdok khuding toklasana. Ai WakhaL hongba yade. Yaknaba kaya malaglagaso ai ngamnaba thengnagan. Adubo ai mabudi thadokpa ngamoi. Ma yaudraba punsidi ngawchatnaba punsinatana karibu phangdoriba. Adumna ungduna lay. Matamdi khanghaude. Asumna numit tumaso haujinki. Thangnaba numitta mache oiribi nuray. Mahakna sinbalangba tawraga magpanupabu school da punna puraga lakmine. Matam kuina school le pubu oibagi counter da changlaga admission tawge haibadi yarakte. Aduna school aduge principal aduga unaduna hainari. Sir, aigi pasi school asida yaragadi mingamda chalhanbiyo. 11 da so sida sum tawradabani. Aduga mahana class yaudabagi amadi school chang naidabase atay kemtagi nate sir. Yumda family ki problem khar thokpagini. Wapam asida principal aduna tapna hanglay. Tamhanbagi wadi kemta kaide. Adubo ma amana school asigi rules and regulations khara break oirapa. Masida yai khangdana atopa singna so tawkidrasini. Hayo. Yumda kari aruba problem thokpa. Sat hekta haiba sungamda nuraido maru lukthaduna khangli. Maramdi thokliba tawriba problem singa si haidokpada nungai jade. Adubu matang matam masina yaraktaba ma oibagi nuraido mamagi oiriba phibam amadi magpanupana yumgi puriba responsibility kaya asibo mayeklana taklame. Miyoiba kaubanina wahai khara si tarabada school aduki principal do nungai traduna athoibabo mingchalhanba yahanbirame. Adubu oja sina asumna haire. Adubu hanagum jangnaidabadumadi tawba yadeko. Phari chalo. Asum tawdana athoiba mingchale. Machin magpaani do mayumda halaklami. Ngasidi puwangbado nurayda call text amata tawrakte. Aduna nuray kaidoba yaurabano khanduna yum halakbaga puwangbada call tawrami. Aduba pairakte. Sida chatkani sidawgani sukemta hairamde. Kai thoa chana toisiba. WakhaL do ta haifet khanjane. Somda puwangbadi WakhaL khanbada yam thina matha saba haibadu oire. Madabi machagi manakta laklaga machanupana ayuki chak ising chadaba makai magi kadagi mapal thoktaba sida chairi. Machagi pukningi aningba pambadi khangda. Aina khara chaingang tawbagiro nangna chara ka hendana tawrise. Rumdagi mapan thoktribase masinadi yaroiko nangangange moiri. Nupiduna luba yaba natene nasana naromdom hingnaba hono. Ay amana laikhidrabaso napunsido marik mahak thokna hingnanaba haijabanine. Nate aina haibadi kaki chubiduna pumnamakdagi helabraseni. Menman itadadaba magom mari makhong samnada mamana hena angsilakba sidade puwangba hena sounding. Aduna onkhatlaga khumle. Imana fanam thingaso kaki chubi lawai nupi oirgasune aidi mabu nungsi mabu pame aduna ma soiden logani. Imagi WakhaL ondumadi achaina tasengna pamde. Hai puwangba nang aise kaisuk leitana khanbra ha haying hangchit asida nang manipur thadoklaga chatkadawbani. Tha lebak chatnabagi asa tawduna hingnarab ashuk chawkhatlaba matam asida mai phawba ningthina laktaba kailas thadaba loyalamgi migane ngaisen oiraga kari dongjabano ha nangi dongjaba kari purakadawrige. Ima migi mi chap manai handana khanba haunade. Aduna ima yaragadi ima tumin lebiyo
tumin leibana ima ichagi marakta khwaidagi afaba haibadu oigani. Machagi amukta phawbu udaba mawong asida asaubana helaba madabi wa ama makha taramda ka adudagi thoki. Mamana thokiba adubo masu sauna yengduna leihawi. Tanjaduda Nuregi call adu lai. Puwang bangarangdagi magi nungsiba sibo ignore tawribani. Adubo handak mukti call du receive tawram. Nathaiduna asum thamlagadi serana ba WakhaL nama khankrani matagom. Nuraidu phone dagi ingtapna haire. Tamcha nang kaidawrage. Saraba kalengi maisabu khajikta oiragasu ingthahanba ngamba nongjugi irikom tapna nganglakpa wahai asina nupa madu khara makhaidi taptharami. Problem ama thokpa adugini nang sawganu ko. Hoi saudi kadawai saudoino. Aido yum halakpada ngairi akhoi atombagi ming chaluri. Masipum namakse tamchana hotnabibadagini. Adumna haiganu nungaide. Ado ai horen lake wari sase fazana. Yumda sum leibase boring yam churi. Aduga ise yam thuna yum thadolaga chatkadaba sumale. Hoi horela o tamcha. Aiso tamcha ga wari sananingba khara lei. Wari saringai puwangba kaisu khande. Madabidu machagi manakta lakbani. Adubu machana phone aduda wari sabadu tarabada thongjala leplaga tumin taraga leirami. Puwangba tapna hairi. Nure nang ise tasangna yam nungshibra. Aitana nang khanjaba haibadu oiradra. Matang chadana hairakpa magi nungsiba segi wahang asida khumpham khangde. Adubu mahaksu nungsiba kaubanina tapna khumle. Hoi yam nungshi. Aiso asumna nungshi haiduna haibada. Aigi tomta yam pamujaba mapoe. Kaigumba thadok amadagi aibu thadoklaga chakrabadi. Ahidi angawga pangkha koigani. Aduna nang aibu thadokanu ko. Tamcha kaigino tamchana kainabagi wada hairisiba. Nang aibu nungsidraba. Ahidi nang bayam nungsi. Aduna ai nangbu thadoke haina khandi. Adumaina pukning sonthabada. Sonthagano. Wahai khudingi adumna haibidu sahibigan. Horen lakani haibado kharangana lakbiyo ko. Tamchana pibiba paisa duna imagi thawai kan mangamgani haina khalle. Akupa marolde horen sanarase. Mapangi thongjil marumdagi huranbi amagum lumduna leiriba mama mahakna sanariba wari pumba tahaurabani. Asumna khalle. Khangnidana na. Aisu horendi chatpatabani. Ikai khangdriba paisa yamna jobliba. Apang bai sidagi lakthokki chathokke na khaliba nangbu mama aina warakpatabani. Khanghange ngasidine madabi aise kanano haibado marik chuna khanghange. Nangumbi amabu aina pambigadawba nate. Asi khallaga machagi manakta lakpado machagi manak yauramda mamai leiraga thongjil chatkhirami. Matamdi haukiba khanghaude. Aduna nungthilgi pungani tarakadawre. Puwangbudu sem saba loire. Nuregi manakta chatnanaba haiduna. Chapmane somdasu nupa mabu unagani haiduna keba loisilami. Nurei keba loiraga mama samagi manakta lai. Aduga Ima aise phajabri yenguni. Phajai. Ichamuk phajaba ichadagi henbane. Ima aigi mita ani suna leite. Nangbu kadaida chatke haibano. Nurei haifet ikai. Adubo ikai na khumle. Naya nupado lakani na haiba. Adu narugi tawbani ma. Malai rambaki na chayna karasu sapabani. Magi matingdi yam tole ma. Ima sukhang. Adubo pema. Ima na haidawbudine. Tinaringai loinaringai. Saunadringai mise. Wa ngangdaban. Adubo hayeng khajik saunarappa matamdadi wa hairakladine ikaigani. Aduna yariba makai migi matengsu lawganu ko. Mina tungda wa ngangbado imadi pamde ni bema. Hoi bema ai loina bhabdai kaidawrage. Magai gadi khatnasu khatnade. Aduga kaisu kainarui ma. Mana suna chaise yam nungsibi. Aina sumago yam nungsi. Phare ma aidu kuiroi bako. Akhoi atombasu halani. Ai chalokiye ko. Mamada wahai kharase hairamlaga Nurei makhoigi unaphamadom da laklami.
Asumna garigi katana lepa leida chatkibana nupa masu laklaga harau harau bakhang leisa anido wari daurame. Numit kharani udabasida chahi kaya mu udabakom aigi wakhalsana khallinure. Aduna aina nangbu thadoglaga chatoise yam talle. Aduga ise nang udaba matamda yam wagadaba sumali. Nangi cham jawmo masidasu aini yam pamjabane khoida jabane. Khungangi leirang nangse aini yam pamje aini yam khoida jai. Puwang bana hairakliba wahi asida nurai nokjai aduga tapna. Kaidoba yauge tamchana ngasi ngarangse kainabagi amadi lamnabagi wari tawrise. Kaigino ai kaidawnungda tamchabu thadoglaga chatloimi. Natraga tamcha nangise aibu thajadrira. Kaiginoba asukuina loinarakpasu oiraga tamchana aibu thajadrise. Tamchana thajanaba ai kaidawage. Ha ai kaidaw hainoba. Aina nangbu nungsibase asangba nungsibane. Amakpa amta leiti. Puwang ba nuraigi wahi sing asida nuraida yam nungsini yengi. Aduga makuta tapna pairaga nungsina wa makatare. Oi, aisu kangi. Kangdaba nate. Nang naibo kayagi matik nungsiyab. Adubu pakatli. Nangse kanghaudana mangki gadra. Mitmangdagi damna lehi gadra haina ayam pakatli. Aina Manipur thadoglaga chakragaso nang lamhen ganuko. Aibu lakpa nang ngairamo. Kadomdagino khanghauda humlakpa kanba nong leigom. Tanja kaina taba nonggom mama ibe mama dhabido makhoina leiriba aduda kardagi fingna kumthare. Tung onthoklaga phamboi bana pakhang leisa makhoidi mamana lakba ase tasengna khangde. Madhabidu leikaigi mina ukhraga kaidongni kamdongni haibagi wa ama khangde. Asawbana henkibana prap machagi manakta lai. Aduga khangai hairaklam yam sauna. Hai, bungo. Nangi man haibasi kasuk taroi hairibra. Kangprek khangi puwang ba mamagi khonjela duda. Amadi yam thajadana mamadasu yengduna leirame. Machada thamlama mit yengaduna thairaga thakalda tatu leiribi nuraida muk konsilaga yam ushitaba mit yengama yenglaga saurangna na hairi. Nang leibema aigi chasiga nungshine haina hairise. Nurai khumde tumin lei. Kaino haibagom tathak. Amuksu puwang bada yeng mahak tasengna kok ngaure. Maramdi nongmada puwang bana mangonda mamana yadaba lei haibagi jingnaba wahay ama phawba haide. Nurai mahakna tumina muk leibasi uraga madabido kholwangna mukaso makatare. Hai, ibe mataw ngambi oijaba thibi. Khangnari ni nungsinari ni haidunabu imai pema ngamkreda ko paisa ka lawlaktana adusu adu kiyambase. Hai, ibema ichase karapangi haidana adumna tawge haina khangano. Namaidu kaidabro ha namaidu kaidabraba aduga simasu haibige thajawhe. Mamagi maong mataw aduda puwang budu khangai haire. Ima yare lepo ayumda laklaga ningthina inerse chalomu yare. Kainu ma toisibo aina saro pudro imana ngarise. Kudombi utlaga machanu pada hairi. Hai, nang tumilayo wangangano. Nang nupisini henbra imani henbra ha aina tawganu pamde haibado nang tawraba natro hanjen. Machada se hairaga amuk nureidon sile. Hai, lawai nupi nang masu aina sum pamde ne. Nang gumbise aina imaw ibu pamde. Third class. Tik nembana thalamge haina khangana. Nang sel kem pame ha sel kem pamge ai pige. Adubu nang ngasidagi ichanupa sigi wakhal gauthop. Adugi mathakta karigomba nang na aigi icha sida tawsinnaraga namlei hek leiraklaba nang aibu phatte haigano. Nang aigi yum aduda nungaina leigani kaiduni ne. Nang namongda phau khangano khangabra. Puwang batafam makhangdabagi wa mata haida tumin leiri. Nuraiso mapuningdu nungshiman khiduna kaple. Mana kappa dubu uraga karem kathaina duna makhatari. Oh ibe ma pina ubiye. Nang na dumna khara kapsa lauksin tawraga ne. Aina nangbu thajaga dawba leite. Madugi sarupudi nama anabido laina ba selpige. Icha sidagi nang lapna leiko. Ai khairamsu khairamge. Wahay asiga loinana madabido haifet nontay. Nuraido tum khaja khale.
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏꯃꯩ ꯍꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯥꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟꯗꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯞꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯃꯥꯙꯕꯤꯗ ꯃꯄꯤ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯏ, ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯆꯥꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯥꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ, ꯂꯦꯞꯄꯣ, ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ, ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ꯫ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯔꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯇꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯜꯁꯤꯅ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯩꯊꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯙꯕꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ, ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ꯫ ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕ, ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯍꯟꯕ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯙꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯤꯠ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ꯫ ꯅꯥꯄꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯙꯕꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ꯫ ꯑꯩ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯠ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ, ꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪ ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ? ꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯒꯦ? ꯑꯩ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯅꯝꯂꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ?
Sinthaganꯨ yade mitlu pirangadu. Taraklabada asigumba wahi ase. Harau harau chatkhraga machana kaptuna lakpadubu uraga naba khara pharakpa mamado machagi manakta lai. Mama lakpadubu bada kaplibadu lepe. Phamung machiduda phamtha machado ansillaga. Kaidaure kappade. Ha. Kariginu hayo. Nangnadu thamoi sungna kaplidi. Kariginu ibema. Nuraidu penman khidabana mamada wari pumnamak khanghal. Samasu khangsau sawi. Aina nangonda haidro. Masi thokani haidana. Haujikti kari sare se. Asi hairaga amuk tapna makhadai. Migi makhada, migi khadang makhada. Asumna leiba haunade. Mikha pondun hingadabagi sarupudi. Mikup ama momon tawraga sikhibado. Maduna sarup chama hena phaine. Ayyama layengna hotnabada. Ichabu imana koitha thaba tare. Adubu natte. Mama aidi aikhoigisu napahana thamnamba lau hingkhol leirina. Ima khangi. Ichana mama aigi kayagi matik wajai haiba. Khangdaba nattene. Aduna bema. Nupadugi seldo laudu bandop thamlaga haying hangchit asida piko. Aduga nangsu nupadugi WakhaL thadokadawani. Nurai tuminle kari pakhum ama pigadawuna haiba ma tasengna khangde. Kainaba haibado tasengna kainaradra. Asuk sangna sagat minarakpa panthongi manglana se khangu thakta mami samladra. Ibema nangyanto. Punsi lambi se yam lubani. Imana haiba ilukona nanglam hengan. Mina duk thina nganglakpadu phawba nang nupa aduga nagsina kige haibro. Ichada kari wali. Au hatpam ta leite. Imabu ne wayam na ngang batahan ganu ko nang. Ngang dana mamadu ka adudagi thoki. Tarang amada manglaga nurai su phamlaga damak laihauri.